Gita Dewi. Tiang madan Pekak Gauk. Lek kula Agung Asep. Yé, yé, yé. Tampaksiring badé ngesep ka Banjar Rangkas. Mairing angin kalumintas. Artiné? Ngiring mangké iraga dini makedekan. Ngiring mangké maliang-liang. Uli Bangli manyuni neked ka Payangan. Apa? Patut melestari rembulan. Asa ibaring wénten kaiwangan. Mogi sida sami ngampurayang. Ade. Swastiastu, para ulama. Ini dulu, nah. Terus, terus. Nah. I Bali, right, right, nak Rahajeng rauh, durus-durus inggih, rahayu, rahayu. Oh, tuh, tuh. Numitis buin cepok. Ikan dong. Singkel ngidang aéné kéné. Ngidang udah sing. Nah, itu cara nak nyesel, ya, ya. Saya tadi pesimis, hidup tuh harus optimis. Harus optimis. Iya. Oh, nih, nak ada nak ngorang nawang liya. Nawang liya. Apa, apa? Segala sesuatu yang terjadi saat ini itu adalah bagian dari karma kita yang terdahulu. Nawang liya. Ada ané madan atita wantama anagata. Ada ané pidan, ada ané jani, ada ané lakar teka. Oh. Makanya karma itu ada tiga. Apa tuh? Ada ané madan karma laksana, ulian tingkah, ada ané madan karma wicara, ulian kita berbicara, ada ané madan karma lara. Karma lara tuh? Yén karma lara tuh mula peduman uling lekad. Oh. Cara mengatasi, iya, dong. Ya harus bersabar. Harus dinikmati, kan, begitu? Nikmati. Dan